Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад райтынг кӕнын амалиуӕггӕнджытӕн лӕвӕрд цӕуынц льготон кредиттӕ. Зӕххы фӕдыл закъонад фӕхуыздӕр кӕнын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Арвитдзысты хъӕлдзӕг рӕстӕг, ахуырдзаутӕн байгом уыдзӕнис сӕрдыгон улӕфӕн лагерь. Бизнес-проекттӕм уал ӕркӕсдзӕн экономикон райрӕзты министрады сӕрмагонд совет. Уый фӕстӕ фӕрӕзтӕ райсыны тыххӕй проекттӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Ӕфснайӕн банкмӕ. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад райтынг кӕныны нысанӕн амалиуӕггӕнджытӕн дарддӕр лӕвӕрд цӕудзысты льготон кредиттӕ. Рахицӕнгонд ӕхцайы фӕрӕзтӕй чи куыд пайда кӕны, уымӕ хицауады ӕрдыгӕй здӕхт цӕудзӕнис лӕмбынӕг хъусдард. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ дӕттыны программӕйы фӕлгӕтты 130 амалиуӕггӕнӕджы спайда кодтой паддзахадон ӕххуысӕй. Ныр ӕртыккаг аз бирӕтӕн фадат ис сӕ архайд рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн, кӕнӕ та амалиуӕгадмӕ ӕрывналынӕн. Экономикон райрӕзты министрады бархӕссӕг советмӕ проект бавдисыны фӕстӕ уый хорзыл нымад куы ӕрцӕуы, уӕд амалиуӕггӕнӕгӕн цыбыр рӕстӕгмӕ лӕвӕрд ӕрцӕуы кредит. С 2018 года по настоящее время Сбербанк участвует в программе льготного кредитования субъектов малого и среднего предпринимательства. За указанный период льготные кредиты были предоставлены 130 субъектам малого и среднего предпринимательства на общую сумму 63 миллиона 400 тысяч рублей. Среди них в 2018 году было прокредитовано 49 субъектов малого и среднего предпринимательства, в 2019 году 59 субъектов, в текущем году по настоящее время 26 субъектов малого и среднего предпринимательства. Из 130 субъектов 110 являются индивидуальными предпринимателями и 24 юридических лиц. Проект сыххӕст кӕныны закъонмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕнцонвадат механизмтӕ ӕмӕ адӕмы сӕ бон у ӕнӕ ныхдуртӕ кредит райсын. Ӕфснайӕн банчы нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ амалиуӕггӕнджытӕ раздӕр ӕмбӕлдысты иуӕй-иу зындзинӕдтыл, фӕлӕ ныр кредит райсынӕн проблемӕтӕ нӕй. Максимальный срок оформления льготного кредита составляет 15 рабочих дней. В связи с чем банк был вынужден временно снизить объемы потребительского кредитования, так как льготное кредитование является приоритетным для банка. В настоящее время выдача льготных кредитов входит в завершающую фазу. Практически все кредиты, которые должны были быть выданы в 2020 году, выданы. В связи с чем в настоящее время потребительское кредитование осуществляется в штатном режиме. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ дӕттыны нысанӕн паддзахадон бюджетӕй хицӕн цӕуы 2%, ацы аз уый у 2 603 000 сомы. Амалиуӕггӕнджытӕ кредиты тыххӕй фидынц азы мидӕг 5%. Гӕззаты Нодары ныхӕстӕм гӕсгӕ кредит чи райсы, уыдон бӕрнон ахаст ӕвдисынц бадзырды ӕппӕт пункттӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Большинство заемщиков, получивших льготные кредиты, ответственно подошли к исполнению своих обязательств. Кредиты они оплачивают вовремя. Как вы знаете, в настоящее время в Сбербанке установлен период, свободный от пеней, в связи с чем просрочка по льготным кредитам немного увеличилась. Среди заемщиков, получивших льготные кредиты, есть и такие, чья просроченная задолженность образовалась до введения льготного периода. В отношении таких заемщиков банком рассматривается вопрос о направлении исковых заявлений в суд для принудительного взыскания суммы льготных кредитов. Афтӕ ма сӕрмагонд программӕ арӕзт ӕрцыд райсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй хардз куыд нӕ фӕцӕуынц, уӕд уый рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Уыимӕ иумӕ ма бархӕссӕг совет йӕ хъус дары, цӕмӕй финансон фӕрӕзтӕ республикӕйы районтыл дих цӕуой ӕмхуызон. Ацы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн хъӕуты демографи ӕмӕ социалон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Бавдисгӕ бизнес-проектты хсӕн фыццаджыдӕр хъусдард здӕхт фӕцӕуы фермерон хӕдзарадтӕм, кӕцытӕ сӕ архайды фӕстиуӕгӕн республикӕйы сифтонг кӕндзысты гъӕдджын хӕлцадон продукттӕй. Афтӕ ма сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы кондадон проекттӕм дӕр. Четхъуты Регина, Джиоты Оксана, информацион рауагъд абон. Хыгъдмӕ хаст чи нӕ ӕрцыд, уыцы объекттӕ, стӕй ма паддзахадон зӕххытӕй нысанмӕздӕхтӕй кӕмӕй нӕ пайда кӕнынц, уый рабӕрӕг кӕнын. Ацы фарсты фӕдыл уагъд цӕуынц басгӕрстытӕ ӕмӕ йыл ныхас цыд абон хицауады рабадты дӕр. Ӕмбырды ма цы фарстытӕм ӕркастысты, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты зӕххы фӕдыл ахастыты фадыджы закъонад фӕхуыздӕр кӕнын, зӕххӕй пайда кӕныны эффективондзинад фӕуӕлдӕр кӕнын ӕмӕ паддзахадон исады арендон ахастытӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны фарстытӕ. Къабазон министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕн хицауады сӕрдар Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй зӕххы ахастыты къабазы фӕдыл хицауадмӕ бавдисой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ закъонадон хъӕппӕристӕ. Кадастрон службӕтӕ хъӕуы хӕдзарады министрадимӕ иумӕ административон-территориалон иуӕгты арӕнтӕ бабӕлвырд кӕна. Ӕмбырды рӕстӕджы банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаджы цӕуынц басгӕрстытӕ. Республикӕйы районтӕм ацӕуынц инспекцион азӕлдтӕ, кӕцыты нысан у хыгъдмӕ хаст чи нӕ ӕрцыд ӕмӕ кӕмӕй нӕ пайда кӕнынц, уыцы зӕххыты рабӕрӕг кӕнын. Афтӕ ма паддзахадон зӕххытӕй нысанмӕздӕхтӕй пайда цӕуы ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕнынӕн. Бекъойты Геннади куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт информаци ӕрӕмбырд кӕнын, иуыл хъӕзныгдӕр хъӕууонхӕдзарадон зӕххыты арӕнтӕ раст банысан кӕнын, куыст чи нӕ цӕуы ӕмӕ ӕндӕр нысӕнтты тыххӕй кӕмӕй пайда кӕнынц, уыцы зӕххы фадгуытӕ рабӕрӕг кӕнын. Ӕмбырды ма дзырд цыд, нӕ ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдты пайдайы къахинӕгтӕ, дон ӕмӕ хъӕд цы зӕххы фадгуыты ис, уыдон арендӕйы муал дӕттын ӕмӕ хӕдзариуӕгады субъектты архайдмӕ хъусдард фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Ныр дыккаг къуыри нӕ республикӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй иунӕг рынчын дӕр, уый фӕдыл фехъусын кодта Югосетпотребнадзоры комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гаглойты Анна. Уымӕй размӕ медицинон центры цы рынчынтӕ уыдис, уыдон иууылдӕр рафыстой хӕдзӕрттӕм. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашко фехъусын кодта, зӕгъгӕ, коронавирусы ныхмӕ препараты фӕзынды фӕстӕ Уӕрӕсейы ковидӕй вакцинаци уыдзӕн бархийӕ. Уый ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыст цӕуы COVID-19-ы ныхмӕ ӕфтӕсхуыз препараты саразыны фӕдыл дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бауыдзысты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Хуыздӕрырдӕм ивынц куыд нӕ горӕты ӕддаг бакаст, афтӕ бирӕ бинонты царды уавӕртӕ дӕр. Арӕзт цӕуынц ног микрорайонтӕ ӕмӕ фатертӕ фыццаджыдӕр лӕвӕрд цӕудзысты, рады чи лӕууы, уыдонӕн, стӕй хицӕн категориты ӕмбӕстӕгтӕн. Ӕввахс ӕртӕ азы нӕ республикӕйы цы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Нӕ республикӕйы цырд темптӕй арӕзт цӕуынц цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Фӕстаг ӕртӕ азы уый тыххӕй рахицӕн ӕрцыд иу миллиард 370 милуан сомы ӕмӕ бирӕ бинонтӕ систы ног фатерты амондджын хицӕуттӕ. Ӕрмӕст ацы азты нӕ горӕты сырӕзт дыууӕ ног микрорайоны. Цалцӕг ӕрцыдысты, 2010 азы хӕсты рӕстӕджы чи ныппырх, уыцы аварион бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ. Бирӕфатерон бӕстыхӕйтты арӕзтад адарддӕр ацы аз дӕр, ӕмӕ горӕты дыууӕ микрорайоны арӕзт ӕрцӕудзысты бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ сӕдӕгай бинонтӕ, кӕцытӕ фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы сӕ цардуавӕртӕ, райсдзысты дзӕвгар рӕстӕг кӕмӕн хъӕдмӕ кастысты, уыцы фатертӕ. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, инвестицион программӕ бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт фӕцӕуы социалон объектты арӕзтадмӕ дӕр. 3 года построено и введено в эксплуатацию 8 домов. 6 домов это в городе Цхинвал и по одному дому это в районных центрах в поселке Знаур и в поселке Дзау. Общая стоимость этих домов, всех восьми домов, 1 миллиард 370 миллионов. С общей площадью 45 тысяч квадратных метров. То есть это где-то 456 семей получили возможность получения от государства новых, комфортных, отвечающих современным требованиям квартир. Ног хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы районты дӕр. Уыдон фыццаджыдӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзысты, рады чи лӕууы ӕмӕ йӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, уыдонӕн. Качество возводимого жилья намного лучше, чем в предыдущие годы. Для примера можно привести жилые дома по улице Братьев Губавых, два 75-квартирных жилых дома. Они были сданы под ключ, и практически после получения ордера людям осталось только мебелью обставить эти квартиры и жить уже в свое удовольствие. То есть качество на очень высоком уровне. Цӕрӕнуӕттӕ арӕзт цӕудзысты ӕввахсдӕр ӕртӕ азы дӕр. Уыдон арӕзт ӕрцӕудзысты ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы районты дӕр. Включено строительство жилья 10 жилых домов. Из них 6 домов планируется построить в городе Цхинвал и по два жилых дома это в поселках Знаур и в поселке Дзау, 18-квартирные жилые дома. Они, 10 жилых домов распределены следующим образом. 6 из них планируется приступить к началу строительства в этом году, в 2020 году. Ввод в эксплуатацию планируется во втором полугодии 2021 года. Остальные 4 дома начнутся в 2021 году и будут завершаться в 2022 году. Из этих 6 домов, которые запланированы на 2020 год, по 4 домам уже ведутся работы. Это жилой дом по улице Героя 118. Как все знают, это демонтировали в прошлом году старый дом, он был уже в очень плохом техническом состоянии. И в настоящее время там идут работы по возведению цокольного этажа. Также приступили к демонтажным работам по жилому дому, 75-квартирному жилому дому по улице Осетинская. Фатертӕ фыццаджыдӕр ратдзысты хӕстон архайдтыты хайадисджытӕн, уым чи фӕсахъатджын, райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕ чи фӕмард, уыдон бинонтӕн, сахъатджынтӕ ӕмӕ сахъатджын сывӕллон цы бинонтӕн ис, афтӕ ма сидзӕртӕ, бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕвзонг бинонтӕн, лигъдонтӕн, йӕ цардуавӕртӕ кӕмӕн нӕ бӕззынц, уыдон нымӕцы аварион хӕдзӕртты чи цӕры, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн дӕр. Четкъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ сын бантыст сӕ рауадзгӕ продукци рауӕрӕх кӕнын. Не мбӕстӕгты хсӕн популярон ссис минералон дон Санай. Ацы доны хосгӕнӕн ӕууӕлтӕ фӕлхасгӕнджытӕн зындгонд сты советон дугӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нымад цыд хуыздӕр дӕттӕй сӕ иуыл. Ныртӕккӕ заводы къухдариуӕгад йӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайы продукцийы гуырахст фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ Евросийы территоримӕ ласын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Тедеты Розӕ. Минералон дон Санай уадзӕн завод уӕрӕхдӕр кӕны йӕ архайд. Донуадзӕн хахх арӕзт ӕрцыд 2017 азы. Уӕд инвестортӕ ӕрывнӕлдтой сӕ бизнес-проект сӕххӕст кӕнынмӕ. Балхӕдтой ифтонгад, райстой кусджытӕ ӕмӕ сын цыбыр рӕстӕгмӕ бантыст продукцийы фыццаг парти рауадзын. Ацы минералон хосгӕнӕн дон фӕлхасгӕнджытӕ зӕрдиагӕй кӕй ӕлхӕнынц, уымӕ гӕсгӕ рӕзы йӕ гуырахст дӕр. На сегодняшний день у нас работает около 10-15 человек. В день мы выпускаем свободно, без, скажем так, напряга, около 10 тысяч бутылок. Поэтому хотелось бы, чтобы про нашу воду услышали не только в Южной Осетии, но и за пределами. На сегодняшний день, скажем так, девиз нашей работы – это «Если хочешь быть здоров, пейте воду Санайдон». Поэтому мы очень хотим, чтобы потребители, это наши жители нашей республики, чтобы были довольны нашей продукцией. Рауадзгӕ продукцийы гъӕдмӕ здӕхт цӕуы сӕрмагонд хъусдард, уымӕн ӕмӕ ацы доны хосгӕнӕн ӕууӕлтӕ адӕмӕн зындгонд сты советон дугӕй фӕстӕмӕ. Санай у зындгонд минералон дон Дзауы базарадон маркӕ, кӕцы раздӕры Советон Цӕдисы нымад цыд иууыл хуыздӕр хосгӕнӕндӕттӕй сӕ иуыл. Ныр дӕр завод Дзауы поселочы дон исы йӕ раздӕры бынатӕй. Уымӕй уӕлдай ма цӕмӕй минералон донӕн йӕ хосгӕнӕн миниуджытӕ ма фесӕфой, уый тыххӕй йӕм ницы фтауынц. Все ценности, которые были в самой минеральной воде, они остались. Мы эту воду добываем из скважины, то есть мы его не перерабатываем, мы его просто привозим и сразу же разливаем в этот же день или же на второй день. То есть оно у нас не застаивается. Поэтому мы заинтересованы, чтобы продукт, который доходит до конечного потребителя, чтобы они были довольны. Заводы рауадзгӕ продукци нырма уӕй цӕуы ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы, фӕлӕ заводы сӕйраг хӕсыл йӕ къухдариуӕгад нымайы продукцийы гуырахст фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы территоримӕ ласын. Уый нысанӕн иумӕйаг куыст цӕуы экономикон райрӕзты министрадимӕ, цӕмӕй экспортӕн бацӕттӕгонд ӕрцӕуой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ. Помимо Владикавказа у нас, во-первых, обязательно Россия, этот, какие, Санкт-Петербург, Москва, Сочи, ДНР, ЛНР, то есть почему нет? То есть те, и все союзные республики таможенного союза, которые входят, обязательно, потому что у нас, слава богу, для этого есть вся необходимая документация, которая нам позволяет вывести нашу продукцию за пределами нашей республики. Только есть маленькие нюансы, которые сейчас мы обратились в министерство, они нам помогают собрать всю необходимую документацию для того, чтобы наш первый товар выехал за пределами и посмотреть, что скажет народ в других республиках. Я так думаю, все у нас наладится. И после этого, естественно, прибыль будет и в бюджет Южной Осетии, и налоги появятся. Заводы къухдариуӕгад фӕнд кӕны рауадзгӕ продукцийы ассортимент фӕфылдӕр кӕнын. Ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыд фыццаг къахдзӕф. Рауагътой карз нозтыты фыццаг фӕлварӕн парти. Уый тыххӕй заводы сӕвӕрдтой ног хахх. Уже экспериментально выпустили виски, ирон виски, ирон арак. И ирон арак, скажем так, двух видов. Это для дам и для мужчин. Чем они отличаются? Естественно, от градусов. Чтобы люди оценили Если мы увидим, скажем так, реализацию и отклики народа, потому что самое главное народ, то, естественно, будут появиться больше рабочих мест. Цӕмӕй фылдӕр алыхуызон продукци уадзой, уый тыххӕй заводы къухдариуӕгад фӕнд кӕны ӕнӕ газӕй нуазыны дон уадзынмӕ дӕр ӕрывналын. Тедеты Роза Харибаты Арнольд информацион рауагъд абон. Хъӕлдзӕг ӕмӕ пайдаимӕ арвитдзысты сӕ улӕфты рӕстӕг. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр нӕ горӕты ахуырдзаутӕн байгом уыдзӕнис сӕрдыгон лагерь. Ам сывӕллӕттӕ ӕрмӕст улӕфгӕ нӕ кӕндзысты, фӕлӕ ма лӕмбынӕг ахуыр кӕндзысты нӕ бӕстӕйы истори. Райсгӕ зонындзинӕдтӕ уыдонӕн фӕахъаз уыдзысты сӕ дарддӕры царды. Цхинвалы скъола-интернаты 13 июлы нӕ горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн байгом уыдзӕн ӕрвылазон улӕфӕн лагерь. Фыццаг потокы, ома къорды хамба улӕфдзӕн 140 сывӕллоны. Ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыдысты уыдон номхыгъдтӕ. Куыст цӕуы хиирхӕфсӕн ахуыргӕнӕн программӕ саразыныл дӕр. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый арӕзт ӕрцӕуы ахӕм хуызы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕрмӕст улӕфгӕ ма бакӕной, фӕлӕ ма сӕ бон уа нӕ горӕты истори, йӕ цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ Ирыстоны хъайтарты тыххӕй цымыдисон цаутӕ базонын дӕр. Делаем акцент на работающих родителей, чтобы дети вот повели, они своих детей повели в лагерь и спокойно делали свою работу. Для этого, чтобы попасть в лагерь, для этого нужны такие документы. Копия свидетельства о рождении, медицинская справка о здоровье, справка родителя, что работает, с места работы, и потом уже, когда они детей приведут в понедельник они их должны привести где-то без 29 должны быть на территории лагеря, и на месте у нас будут тут же формы заявления, и они заполнят заявление, то есть родители дают свое согласие, чтобы дети находились 2 недели в лагере. Ацы аз лагеры баулӕфдзысты сывӕллӕтты дыууӕ потокы. Дыууӕ къуырийы дӕргъы райсомы 9 сахатӕй изӕры 6 сахатмӕ уыдон уыдзысты ам. Хӕрын дӕр сын кӕндзысты бон ӕртӕ хатты: аходӕн, дыккаг аходӕн ӕмӕ сихор. Улӕфджытӕн алы бонӕн дӕр арӕзт ӕрцыд нывӕзт: райсом гимнастикӕ, стӕй алыхуызон конкурстӕ, спортивон хъӕзтытӕ, горӕты хицӕн бынӕттӕм экскурситӕ. Организатортӕ араздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ лагеры цы рӕстӕг арвитой, уый сӕ зӕрдыл бадарой бирӕ рӕстӕг. Все вожатые делают свои программы, и, конечно, у нас будет интересно. Мы детей принимаем от 7 до 11 лет. Хочу еще отметить, что у нас еще прерогатива – это малообеспеченные семьи, это дети-сироты. То есть стараемся, чтобы именно такая категория детей не оставалась на улице. Лагеры хистӕртӕ архайынц сывӕллӕттӕн улӕфӕн хорз уавӕртӕ саразыныл, цӕмӕй фӕззӕджы скъоламӕ куы бацӕуой ӕмӕ традицион нывӕцӕны, ома сочинение, сӕрды куыд арвыстой, ныффыссой сӕ ирд тӕлмӕнтӕ ам арвитгӕ рӕстӕджы тыххӕй. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Ӕрсойты Зарима, информацион рауагъд абон. Владимир Путины уынгыл скверы абон скуыста доны фонтан. Раздӕр универмаджы бынаты ног улӕфӕн зона арӕзт ӕрцыд национ стилы. Ам сӕвӕрдтой цӕнгӕт бандӕттӕ ӕмӕ рухсы фонартӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцыд цъӕх зона дӕр. Уӕлдайдӕр скверы рафидауын кодта уӕрӕсейаг специалисттӕ. Ам цы фонтан сарӕзтой, уый. Ныр нӕ горӕты цӕрджытӕн фӕзынд, кӕм ӕрулӕфой, ноджыдӕр иу ахӕм бынат. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 10 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 15 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 10 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр мӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.